Bungtlang Sauta Power Substation chu Power Grid in Sarkar Kuta Alahlan Lova Kolpetha Khailak Atampha July ni kuwa sangi somni pali ania parwa le damdep hom chunga ni som sari vel power supply an tong to lova he mi chungchanga hian Power and Electricity Department Longtlai Division EE Puramdin sanga chuan har satna to sutkian nana ma an la dan tlang pui min rila EE chuan Longtlai Division a thok tu anin dai lo hle ti soin he mi chungchang hi voi engemaw zat an ho tu te hna an thlen to thu le an beisei angin thil ti zungzung thei ani lo thu asoya tuna parwa le damdep area vela Kolpetha Khailakna chan chu Bungtlang Sauta Power Substation chu Sarkar Kuta hlan alani lova hei wang hian helai tanga achom tur khuaten Kolpetha an hmu that lo pha ni in asoya tundin huna chuan chonhu Longtlai atangin Longtlai district chimlam le chimthanglam khothanglam hi chom vek ani a he line thuizong hi kilometer zali somkwa pathum zet ani thu le hetianga line thuilu tukhi an kol tu thok tu anin dai lo wangin har satna an tok na sa ni in asoya chonhu le Bungtlang South in car line hi kilometer somnga chuang ni in ram hnuai pik le khokrok tak tak paltlang ani a helai in car bi ka po line chia om fo ba ka chonhua 11 kV panel chiat wangin Kolpetha pe thei lo chang hi om fo boka tuna ani angang hian thei top chuin halak na ro an kalpui reng thong Bungtlang Sauta Power Substation hi North Eastern Region Power System Improvement Project nuaya bun ni in kumin me ni somni pali khan man thei tura pe fel ani toa Power Grid Corporation of India Limited lamin state sarkar kuta an lahlan lo wangin PNE Department Mizoram lamtan malak ngai na ala om lova Power Grid lamin sarkar kuta an hlan huna malak dan tu ruam man na po thok tu ten duang to in Bungtlang South atangin fidar hrang pathum siamin chung chuan chombi khorang hrang an nei dona line pakhat a chiat wanga zawaya Kolpetha hmu lo vek ang chi chu ti top thei thok tu ten an beisei Bungtlang South substation hi chongte kaltlangin lungsen atanga chom ani a engemaw changa Longtlai le lunglei inkara line thalo awm changa zawaya thim vek ang chi kha Bungtlang South substation hi Sarkar Kuta hlan fel ani hnu chuan helain a chom te chuan an tur ve dawn lo ani